Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé uggwá Ruáingga bái, zibáre 30 bosór ziyólor hókum funaiyé dé, héntu abbar homaiyóre 16 bosór ziyólor hókum funaiyé. Te hóbor yián Malaysiar mazé yiántu becá becí viral óiye, aññí thaim loi borái no fari, onorálla ehón loiyóre aiccí. Hár uggwá Ruáingga Malaysiar mazé asó dé fottek zonottú fúnon sa, dui kisimor Ruáingga ókkol. Ruáingga koum zibá así, ibáttu fottí cóñço cóñço hotár mazé guccá uçí zagói, hoijja diyé, maramari diyé, mugé matamati diyé, cóñço cóñço mamala zoriya, matamati zoriya mamala hoddúr lamba ói zagói dé, onorá fúnile buzí faribá, iborot hásil gorí faribá, erdal óiyore fúniba, táke nizoré nize kontrol ói fare fán, mora no fore fán, ar zonoré mara no fore fán. Tahér eçé hóbor ziyán buzái didde asé, yián Malaysiar Selangoror Putrajayattu pablic óiye dé endilla hóbor. Eçé hóbor mazé leikké dé Muhammad Alom hoiyóre uggwá Ruáingga morotfua, zibáre 2020-r August macor mazé 30 bosór ziyólor hókum funaiyé Malaysiar kuthor torfóttu. Buijjó niya? Toi yar baade e íbaye kiyólla 30 bosór ziyólor hókum funaiyé dé hoddé hoilé, endilla Malaysiar Johor Bahrur ziyán niki Senibong Permas Jaya hoiyóre ziyán niki asé, yíanor mazé goto 2020-r August macor 18 tarikor din raitor 9:30 baijjé dé, ettunor mazé íba ekkán golti goijjé, hosúri goijjé. Ki goijjé tán hoddé hoilé, zibá niki Muhammad Alom hoidde asé, yá ziyólor hókum funaiyé 30 bosór, íbar boic óilde 31 bosór, íba asól óilde Bormar, íba Ruáingga eriya, buijjó né? Toi ítararé endilla hána dawot diyé bóle ekkán Ruma Konsi mazé, Konsi mazé eriya, buzí faijjó niya? Toi yar baade Konsi mazé hána dawot diyé dé eçé ar uggwá Abu Taher hoiyóre 35 bosóijja morotfua, íba yó de Ruáingga. Toi íbar torfóttu mani ki nohó, ziyán niki Ruma Konsi mazé bát háibolla dhaikké dé asé, dawot diyé dé asé, yíanor mazé góilto no de bóle. Buijjó niya? Abu Taher hoddé íbaye, íba loiyóre zibá niki Muhammad Alom hoidde asé yá, ítara duní zonor dormiyanor mazé endilla Konsi ziyán asé, yíanor bar kúle endilla mani ki nohó matamati óiye. Te endilla nizor sugé dikké dé endilla ar uggwá morotfua íbar torfóttu hoiyé dé, eçé mani táki dé endilla Konsi mazé eriya, buijjó né? Keliyar goijjé dé, ítara duní zone endilla matamati diyé, matamati diyar mazé endilla 15 minitottu dóra dóri 20 minit foijjonto matamati diyé. Te matamati diyé dé thaim, asimir mazé zibá niki Abu Taher hoidde asé yá, Abu Taher íba mani ki nohó lowo sowe, mani ki nohó lowo towe giyé goi. Toi yar baade kuthor hákimor torfóttu hoiyé dé, endilla goto cómbaror din mamala yíanoré fúinne dé, fúni baade hoódde, kiyólla íte lowo towe hondilla óiye dé hoddé hoilé, zibá niki Muhammad Alom 31 bosóijja hoidde asé, íbattu dilor mazé ereda no accíl dé ki, zibá Abu Taher asé dé asé, íbaré zane mari félaibolla honó ereda no accíl. Lekin zibá niki Abu Taher hoidde asé yá, íbar átor mazé súri ziyán niki accíl asé, íbar nizor átor mazé accíl. Buijjó niya? Toi Muhammad Alom hoidde zibá niki asé, íbaye mani ki nohó, ítara duní zone súlasuli diyé dé óit fare, Abu Taher hoidde íbattu súri asé, Muhammad Alom hoidde íbattu nai yá. Te Muhammad Alom loiyóre íba loiyóre endilla mani ki nohó matamati diyar mazé óite fare súri loiyóre ken ken óiye hon hobo. Te asimir mazé íba nizoré nize Muhammad Alom hoddé íbaye hefazot gorar mazé, mani Abu Taher hoddé íbaye súri loiyóre Muhammad Alomoré maitto sail dé óit fare. Te Muhammad Alome nizoré nize basaibálla buliyóre mani uitaré, ítar súri loi ítare mari diyé Abu Taheroré. Buijjó né? Toi yíanor zoriya mamala kuthottu, Malaysiar kuthottu ítare, mani Malaysiar fulice ítare dóijjil. Dóri baade goto 2020-r August macor mazé 30 bosór ziyólor hókum funaiyé ítare, mani hosúri yían sabut óiye dé yíanolla buli. Toi yíanoré abbar keén goijjé, yíantu íbar family member egana uicce ze goribó goró kone, buijjó né? Kuthor hákimor hañsé dorhás goijjé, yáni ziyán niki hosúri mamala óiye dé asé, ítara duní zonor dormiyanor mazé Muhammad Alom hoddé íbaye honó zani úniyóre honó ereda goríyóre honó ítare súri maijjé dé no, Abu Taher hoddé ítare, Abu Taherottu mani íte súri loiyóre ítare maittar sára íze nizoré nize hefazot goríbolla buliyóre mani ki nohó íte goijjé dé yían endilla hosúri giyé goi dé, etolla buliyóre kuthor hákimor hañsé dorhás gorídde, mani ziyán niki 30 bosór ítare ziyólor hókum funaiyé dé asé, éntu arekká goríyóre homaibólla en hoiyóre. Te háir endilla goto cómbaror din Malaysiar ziyán niki Putrajayar kuth asé dé asé, kuthor mazé bodda bodda tinnúa hañsé hañsé kuthor hákim ókkolor torfóttu endilla mani faisala goijjé. Buijjó né, faisala hondilla goijjé dé hoddé hoilé Muhammad Alomolla buliyóre zibá niki sáza mokoror goijjíl dé asé Malaysiar ziyán niki mahkama tingi asé Malaysiar High Courtor torfóttu endilla goto 2024-or May macor 21 tarikor din 30 bosór zibá niki ziyólor hókum fúnaiyé, yar baade 12 hañsé hañsé betor bari mara dua ziyólor mazé ín fálail. Te íinoré abar homai baade Malaysiar kuthor hákim ókkolor torfóttu ítare rahám goríyoré 30 bosórottú dóriyoré ítare mani 16 bosór ziyólor hókumor mazé ainné. Te 16 bosór ziyólor hókum zibá asé, íba ítare zedin giraftar goijjíl de asé fulicor torfóttu, é dinottú dóra gona zaibou. Buijjó niya? Yáni 2020-r August macór 18 tarikor din ítare dóijjil de. E yíantu dóra dóri baade kuthor mazé uçá lama goijjé, uçá lama goijjé, íin ótode ziyólor sáza hísafe gona zaibou. Yáni 2020-ttu dóra dóri ore ehón 2025, 5-6 bosór óiye dóro né, buijjó né? Aró 10 bosór hañsé hañsé ziyólor hókum íbattu mani haça foribó, sáza haça foribó. Te ehón hotá óilde bái, enol añára Rohingya koum ziín niki así de asé, fottí ekkán matá mazé añárar ge mani ki nohó sam fatol de né kenná maincé hoó de, te sam fatol hoó de falla fottí ekkán hotár mazé añára hoijja di, matamati di, maramari di. Buijjó niya? Te maramari diyar mazé hondilla hálot aziya só, zibá niki Muhammod Alom hoóidde asé, ibá loiyóre Abu Taher hoódde ibá loiyóre kessú tura hána buliyóre matamati óiye de, matamati diyar mazé Abu Taher hoódde ibáye Muhammod Alomoré maitté giyé, Muhammod Alome nizoré nize sefti goríbolla buliyóre, uitar marattú basibólla buli, uitar súri loi íte nize mori giyé goi, buijjó né? Ya ítattu basibólla buliyóre íte, ítar maijjé de yíanolla buli íte nize yó 30 bosór hañsé hañsé ziyólor hókum. Buijjó né? Allar rahám goijjé taré, 30 bosór ziyólor hókumottú 15 bosór, 16 bosóror mazé ainné. Entóle onorá nizoré nize báfo, zibá niki Muhammod Alom hoódde asé, ítar boyos 31 bosór. Buijjó né? Íte zodi 30 bosór ziyólor hókum sáza haçiyóre aitó buli, ítar boyos 60 bosór furai baade ziyólottú neela foittó. Ehónor zomana iínor mazé honó uggwá maincé 30 bosór, 60 bosór, 70 bosór háyat noó dófa. Buijjó niya? Te étalla buliyóre homodde bái enol guccá hoóde iínoré bicí sobor gorón, guccár zoriya hondilla hondilla hálot ókkol óde, aziya maroiya yó toba ói giyé goi, moroiya yó toba ói giyé goi, onorár nizor fuain ziín maa baf egana guccá asé de asé, ítara mani besáhara ói giyé goi. Buijjó né? Hodún maincór fuain asé de endilla, ze nize biya goijjé, biya goijjé fuain asé, bouain asé, nizottú guccáre bordac gorí nofarí de. Buijjó né? Guccár zoriya honókkan mamala loi zagói, mamala ónor zoriya nizor ziín femili membar ókkol asé de asé, ítarar mani uggwá ahéri sáhara zibá táke de asé, íba zagói, fuain baf sára ói zagói, beçi uwá beça sára ói zagói, ebe hálot endilla, ar endilla endilla dec ókkol iínor mazé de endilla dór hoilé ekbaror mazé tuáñr fuaindór gór hoçé, hána hoçé, táka hoçé, ki ki hoçé, ek motot baára doriyat faijjé fán endilla hálot ói zagói. Te háir bái enol étolla buliyóre e hotágan hobolla saidde, Malaysia dec hoóde yíanor mazé hún harabar, gazar, ba dalali gorár, buijjó né? Endilla aró bout kissú kes ókkol asé, ziínor mamala bicí bodda. Buijjó né? Étolla buliyóre far ódden hoilé dec iínor mazé añára rifuzi, rifuzi dhilla goríyoré tákiyum. Buijjó né? Mone zen zen mone hoó en nogorí, mone zen zen mone hoó en en gorón mani, iín Bangladec, Borma no, tuñí kún gorí baade, dáiyoré yó basi nofaríba, ar ebbar dóra háiyo den hoddé hoilé, tuáñre sidá fáñcir hókum, fáñcir hókum no den hoilé yó 30 bosór, 40 bosór ziyólor hókum. Buijjó né? Ekbar ziyólot gólle ógoi den hoddé hoilé, ziyólor mazé maincé 1 mac thaim guzaitto dó hondilla mani thaim guzore de. Zetará ziyólor mazé sáza háitto de asé, ítara komen diyóre zanaiyó faillé. Buijjó né? Ziyólor din, zindigi zibá asé de asé íba hondilla. Zetará ziyólor, ziyól no haçé ítara buzí fare fán. Assalamu alaikum.